Di sana bahwa berkata, "Berhenti daripada jatuh dalam air." 'Et na gét kan ko. Gét droeneuh nyan sidroe ureuëng geupeugét cuntoh taneuk jak bak jalan nangko, taneuk jak bak tutue, taneuk jak taduek ujong jalan di ateueh. Keuneuk rhot, teungoh rhot geukheun, "Bék rhot keuh," meutup teudong nangko. Nyan duek gét. Teungoh ipo geulumbang keunoe laôt, ya, ék tsunami. Peugét jaroe, keudeh iwée nangko. Nyan bék mana nyang bak geutanyoe nangko. Ék na sidroe dua mantong neubi lé Tuhan nangko. Ék teubuktikan lam tsunami nyang ka likot keunan, ék teubuktikan mantong nangko. Adakala ureuëng udeb, adakala ureuëng nyang hana udeb lé nangko. Kan biasa nangko kalon meunyoe Aceh Pidie keudeh, kubu Teungku Chik Pasi, soe nyang na troh jak kubu Teungku Chik Pasi nangko? Na troh? Nyang na troh jeuet peugah cuntoh, hana troh geudeungoe mantong nangko. Kubu Teungku Chik Pasi binéh pasi nangko, na mantong nangko, binéh pasi nangko. Taneuheun nangko. Meusaboh hana tinggai rumoh inan nyang hana ngop watée tsunami nangko. Habéh mandum nangko. Awak uroe lôn jak keunan na acara na lôn jak keunan. Nyan kubu Teungku Chik Pasi, nyoe ék dijak ié nyan. Padahai antara rumoh nyang ngop ngon kubu droeneuh nyan lam kalangan neuheun leubeh rendah. Hana tamong ié. Meusineuk hana tamong. Ureuëng udeb, ureuëng meuninggai nangko. Ureuëng hana lé nangko. Jadi meunyoe meunan, jroh nyang na bak ureuëng sidroe ureuëng nyang ka neubi Tuhan, ka yoh udeb mantong gét nangko. Lheueh meuninggai pih mantong gét. Bék tapike ureuëng ka hana lé pane sempurna nangko. Ipeusulét lé keujadian nangko. Meunyoe mantong ureuëng udeb jeuet talakée deungon beureukat keuramat geuh nyan. Nyoe ureuëng ka maté pane lom, ya. Nyan barosa nangko. Bukan, nyoe meuseujid Banda Aceh nyang hana ngop. That le meurasa, tabuktikan mantong nangko. Tabuktikan keu ureuëng nyang udeb pakri. Ié barosa ié ék nangko. Bék neupeugah soe tapi habéh-habéh jeuet keu ria nangko. Andai geupeugah Abu ié ka ék keunoe, ka u glé geujak, u laôt geujak nangko. U laôt geubloe nangko. Abu ié nyoe ék, u laôt geujak. Curot ié depan nyan ék. Nyan bék neupeugah soe ureuëng nangko. Jadi meunyoe meunan, inilah tingkat nyang na jinoe. Syekh Ibrahim bin Adham teukeudi sidroe ureuëng ka meutiek-tiek keuneuk rhot, geukheun. Pakon nangko? Pakon ureuëng nyoe ka troh tingkat nyoe nangko? Nyoe keuhinoe tanda jih nyang bahwa ureuëng nyoe kon lé jiatô lé alam. Pakri cit ureuëng nyoe ureuëng atô alam. Ureuëng nyoe adalah raja ngon alam. Droeneuh nyoe raja, alam namiet. Geutanyoe, geutanyoe raja, geutanyoe namiet, alam raja nangko. Teungoh ijak bak keunoe, watée tipot yue nangko. Hai tato jih nangko. Tapi donya nyoe ka meunan, ka na gato, dan ijak keunoe keudeh tulak, keudeh, bèk keunoe, bèk keunoe. Atoe nangko, nangko. Sama dengan jih, inilah bak ureuëng nyoe, pakon keu jeuet makam bak tingkat makam wali troh bak tingkat nyoe, dan jarak ngon ulèe teuh hana mungken, hana mungken, karena tingkat makam wali, ureuëng nyoe adalah ureuëng ka geuatô alam dan keu lé alam atô gobnyan. Geutanyoe ka na jiatô lé alam sama dengan jih meunyoe ka ateueh geutanyoe keuneuk reubah bak kayèe, meunyoe hana tasé meukumat teuh nangko. Di ureuëng jih bak kayèe teungoh reubah geukheun, qif geukheun, teudong nangko. Nyoe bri keubeureukat gét. Ata jiduek bak ureuëng brok pih biak nyan cit nangko, istidraj geuboh nan nangko.